feel good. Cool FM, always waiting for you. Y awe mañana tambe nos tin invitado, invitado especial tambe den studio sin Zetzi tambe awe junto con nos pasobra nos ta bay ta papiando di un evento tambe cu ta na caminda dia 23 di augustus pero mi ta laga e conta nos tiki. Un feliz mañana bon dia con bay cubo. Con balanta awe. Hala tiki mas cerca di e mic si, e mic no ta No morde. tiene miedo. Bon dia, bon dia. M'a yega, m'a Bai. yega. Dus bin cumpli cu mision pa haci e, ya, propaganda e evenemento. Ya, pa e band cu mi ta canta p'e tambe. Anto pa e ta un succesful event pa nan tambe, pa Cas di Cultura. Yes. Dus Cas di Cultura ta organisando e un actividad tambe. Dia bintitres di augustus. Kico bo conta nos? Ki evento ta over di kico? Ok, so e ta un e ta un event sixties seventies dance party. Na Aruba tin algun band ainda di e tempo ey, di e aña sesenta, setenta. Ya, nan ta den nan aña, den nan ta den nan setenta tambe e e musiconan aki, pero nan ta super young, nan ta move bon, nan ta baila bon, nan ta canta cu smaak, anto. Nan fan club ta asina grandi bo no ta bay kere. Tin hopi fan cu ta gusta e bailenan ey. Anto basa riba esey Cas di Cultura kier a organisa un Back to the Sixties Seventies Dance Party. En principio pa recauda fondo pa e building mes no. So awor aki nan ta na Paseo Herencia. Cas di Cultura a move bay den e ballroom. Pero esei ta gewoon temporal. Sí, pasobra nan ta renobando e Cas Cultura. Sí, anto e ora e e e ya fundraising ta pa renoba e Cas di Cultura tambe, sí, e gebouw. Zuiver, dus esei ta bai ta un evento, anto un fiesta di añanan sesenta i setenta, dus bo ta skucha muzik di e tempo einan. Sí, pero no solamente de ya rock di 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 Merca, pero bo ta skucha rocknan di tempo di Venezuela ku tabata on, bo ta bai haya kantikanan bailabel, mane sa boso konosé Travasi, algun wals, tempo di sesenta setenta pero pa E ta full ègt mix. perubiano, aha, peru perubiano, ku ta rocker pero ku ta. Otro Gusta cos, otro otro, cosnan sí, cu ta tambe. gusta otro genero tambe. Ok, Bo- y pa haya tickets, kiko e prijs ta, unda mi por bai? Sí, e prijs ta 50 florin y e tickets ta na Dauco, Gispi, Citgo y ya na Cas di Cultura mes tambe. E ta 50 florin y ya, atrobe ta un bon causa. Tin dos band. Tin Kiwanis Band Ok. Y ya, We and We. K-Band. E K-Band, si. K-Band, ok. K-Band y We and We. Y tambe tin un un entertainment in between, DJ? Si, tin DJ un ku lo DJ. support? Tin un DJ. Edson. Edson, si, sorry, mi tin mi bril, mi tambe tin sesenta. Pero cua banda bosonan ta y y kico nos respect di bosonan tambe? Si, anos ta, ami, dus, ami ta cantante di We and We Band. Mi no tin, mi no ta, mi no ta na edad, pero. Mi tata ta e lider di e band. El a el a lanta e band. Anto un aña i ocho luna pasá el a bini pa kanta ku nan. Anto desde e tempu ei mi ta nos ta kanta na hotel, tin ora na Nautical, nos a toka na Gispi, nos a toka na Urataka, dus lokal i All over. All over ish, si. Anto ya training, sacrificio si, pasobra ya mi ta atrobe mi ta mama, mi ta casa, jufrou di school, anto bo tin cu train tambe. Pero e ta bay, anto nos ta sixties, seventies, eighties, anto nan a hinca mi den e rabbit hole di musica cu mi no ta sa cu mi ta bay obsessed, cu mi ta obsessed awor aki cu e genero di e tempo ey. Yes. Sesenta, setenta, ochenta. Pero mayoria di e musiconan tur ta musiconan conoci, hendenan cu hendenan conoci nan. Si, si, si. Nan tabata den bandnan mane The Tramps, nan tabata den band na mane Inri, Golden Treasures, tin un di Musical Time tambe den dje. Dus ya, mi no conoce nan tur personalmente, pero. E ta gewoon un privilegio. Mi ta enjoy Bo wak ta nan. sinti bo den legends? Sí, mi ta sinti mi mane, hui, mane. E newbie. Den e leonnan, sí. Danki Dios el a bendiciona mi cu un stem cu mi por mane Dominante, get along, play ja. along cu nan. Ok, nice, nice, nice. Hopi bon mes. Na unda por haña e ticketsnan? Sí, e ta na Dauco, na Gispi, na Citgo. Essoville? Essoville, na San Nicolas. Aha, y automaticamente na Cas Na di Cas di Cultura. Cultura. Si. Ba tene, paso na sa di dos biaha ta bisa na unda ta paga tickets, ok? Y mi lo DJ Edson, DJ Edson tambe ta ey. Di, si, yes. Dus e ora e ticket ta 50 florin, dus bo por haña na na Dowco, GSP, Citgo, Essoville y Cas di Cultura mes. Di Bo ki haña ora tickets pa ki ora esaki ta? Esey ta di ocho pa diesun y e porta ta habri shete ora y mei. Ok, awesome. Dus bin Tabata tin enjoy. bar bon surtí, mi tin Ban imaginá. ban bar bon surtí. E ambiente ku no ta bai falta. Nunka. Mi ta bolbe bisa bo, mi ta mi ma nos a toka un biaha na Renaissance ku K-band ku Renaissance na Renaissance Conference Center fin di aña, aña pasá. Ey mi no ta bai mi no ta kere, nan ta dal sak bai abou lanta bin, Oh, hende wow. mas grandi ku nos. Anto mi mei keda ami por hasi kos ey, un hende bin yuda mi lanta pero ey nan ta hopi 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 ambiente, Ok, hopi nice, dushi nice, mes. nice. Si, muziek di tempo ey ta ta Si, tremendo. pero e hendenan tambe, Si. mane 75 aña ki mishi bo toka kitara dal splagat lanta bek, Wow. bon splagat kortiko pero lanta bek Algo sigui ta baila. algo. No, pero si, ora nos yega na edat mi tambe ke hasi asina. Claro, claro. Amazing. Musika ta nan tin nan mane Si, yong. net así, net así mi kier bisa. Si, E musika ta tene si. bo yong. Musika, musika. Cuanto canticanan mas o menos cu nos a por scucha cu abo lo canta? Bo ta corda por ta algun di e nomber bo dice esaki, esey? Si, The Ronettes, Be My Baby, mi ta bay canta un di Elvis Presley, un slow pero Oh wow. mis des octave. Nos ta bay toca un grupo venezolano su su canticanan na mi wak. Nos ta bay tin Travasi. Cua ta bo favorite song pa canta? Olo. Bo tin un ultimate Ah, mi ultimate favorite song ta di Journey, Don't Stop Believing, pero e ta Oh, ochenta. E no ta, okay, okay. e e biaha aki mi ta bai ta kere Be My Baby, por ta mi ta mi ta gusta canta Be My Baby. Okay. Di Ronettes. Dus si no, tin hopi kiko mas boso por conoce. Mi mente ta den blank, sorry. Es okay. Wel, pero en, wel, nos ta invita tur hende pa ta e ora dia 23 awo na evento Paseo. aki na Paseo Herencia. Sí, den ballroom. Unda den ballroom unda ku ta bai tuma lugar e actividad tambe di Yes, Casa boso Cultura. ta Dale da invited. fondo. Boso ta invited. Dus bo ta bin canta ku mi. Ah, Vicky, ku ta di Casa di Cultura, nos dos ta bin canta un cantica tambe. Ok, nice, nice. Antes nos ta canta den a cappella group hunto. Sí? Nice. Dus, aha, dus nos ta bay canta Sandman, pero den duo. Wow. Pero e band ta back nos up. Dus ban wak. Por ta un cantica mas, pero e band leader ta un tiki, no, e no ta, mi tin cu persuade pa nos bay canta e cantica ey, pa mi no ta bisa na radio, so ta rabia cu mi. Ah, ok, ok. Bo no a bisa? No, mi bisa nada, no. Pero bo bo bisa cabo. Pero bon, anyway, danki un bia mas pa ta hunto cu nos den studio, invitando tur hende tambe pa asina ta na e actividad den fiesta aki. Probecha, boso por teken trempan, pasobra entrada ta limita. Sí. Y entrada, e ticket ta 50 florin, pero esaki ta.